Selamat siang kawan, ini kita lagi ada progres tune up servis lengkap Gurah. Berikut prosesnya. Ini proses Gurahnya seperti ini kawan, ditunggu 10-15 menit. Sambil lalu Gurah, kita bersihkan TB nya atau throttle bodinya seperti ini. Sudah bersih kan, yang awalnya itu parah. Jangan lupa bersihkan ini, lihat posisi valve di sini. Kita tunggu hasilnya. Mulai penyedotan.